paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Aglilinnipattayon! Nay, apay a kasta met ti saom, Nana Tuyang? Ibagam ken ni Kapitan, Ha? aglilinnipattayon! Madi met ti kasta nga ibagbagam. Aglilinnipattayo ngaruden! Ania aya ti basolmi kenka ti ibagbagam ti kasta? Apay, masapul ti basol tapno aglilinnipattayo? Ibagam dayta ken ni Kapitan, nalawag kuaraw! Ah! Ay, Banang! Darasem ti agluto a, ta mabisinakon. Uray siak, Angkel, mabisinak metten. Sika laeng aya. Ay, mabisinkamin ken ni Kuarog! Dandaniakon makaluto. Ay, umayka manen makipangaldaw, Kuarog. Ay, saan met a? Adda laeng umayko ibaga. Ania't ibagam? Diay imbaga ni Nana Tuyang kaniak. A diak malipatan, agingga a diak maibaga kenka. Ania ngay dayta? Aglilinnipattayo kanon. Ania? Wen, Angkel. Hay! Makakaunget idi imbagana dayta. Ania ti imbaga ni Mari Tuyang kenka? Darasem ti agluto, kunak. Umayka pay la makiistorya. Na, nasken a maammuak a, Enteng. Ta daydiay a kumarek, nagadu ti binulodnan a bagas kaniak. Kunana met nga aglilinnipattayo kanon. Na. Ay, saan a mabalin nga aglilinnipattayo. Ay, wen a, saan a mabalin. Nasken a sukatanna pay dagiti binulodna a bagas. Ay, diak met mabalin a basta lipaten ni Mari Tuyang, a. Ha? Ta apay, Angkel? Ket no immutang kaniak. Adda utangna kenka? Ay, dakkel a. Na. Ket no umaynak pay utangan idiay barangay hall. Nay, awan ngarud ti aglilinnipat no kasta. Badong, lipatentan dagita a kaarrubata. Nagkuna kenka? Siak! Siak ti nangibaga! Lipatem ni Pare Enteng a kanayonko a pagbulbulodan iti martilyo, kas kada ragadi no adda tarimaanek ditoy balay. Dimon sa pay insubsubli dagiti binulbulodmo. Wen, ta kasapulak pay. Ket no idi pay napalabas a tawenmo a binulod. Ita, ibagam a lipatek ni Pare Enteng. Diakton makabulod kenkuana. Uray koma no adda met sabali a pagbulodan. Awan met. Isu ngarud a lipatemon, ta saanmon nga isubsubli dagita binulodmo. Ay, saan. Nalaka aya ti basta manglipat. Sursuruem a. Ha? Isuroka. No masabatmo, saanmon a panpansinen. Ania? Kasta laeng ti aramidem. Mari Kuanang, nadamagmo kadin diay kayat a mapasamak ni Mari Tuyang? Ania daydiay aya? Diay imbagana ken ni Kuarog nga aglilinnipattayo laengen. Imbagana dayta? Na, wen, Mare. Ngem, apay ngay a kasla madanaganka? Ay, saan a mabalin ti kasta, a. Isu met ti kunak. Saan pay a nakabayad kadagiti utangna ditoy tersinak. Ibagana ketdin nga aglilinnipattayo. Ay, saanak nga umannugot. Ay, uray siak met a. Ta adu ti binulodna a bagas kaniak. Ay, agasem ngay ti kinaatiddog ti listaanna ditoy tersinak. Ay, mano metten a sako ti bagas ti binulodna kaniak. Ay, awan ti aglilinnipat, Mare. Ay na, nagpigsa metten ti angin, Enteng. Ay, wen ngarud. Ay. Ay, ita man pay. Apay, awan madlawmo? Ay, madlawko a napigsa ti angin. Oh. Ay, wen ngarud. Agun-uni payen ti yero. Ay, matuktuklap sa metten. Ay, Kuarog, mangngegmo daydiay. Wen, Angkel, mangngegko. Ay, nangngegna kano. Apay nga isu ngay ti pangibagaam, ket sika ti kasarsaritak? Ay, umaykan sa manen makipangan, Kuarog. Ay, saan met, Angkel? Ammok met a saan pay a nakaluto ni Antay. Ay, talaga a saanak pay a nagluto. Ta ne, madandanaganak. Gapu iti nagpigsa nga angin, maitayab sa metten ti atep toy balay. Madanaganka kadi, Kuarog? Saan. Apay koma a madanaganak? Na, awan a pulos dadanaganyo. Madamdamanton dayta danagdanag. Magantayo pay nga umuna. Isu nga inka agluton, Banang. Inka pay ilansa diay maitaytayab nga atep, Enteng. Diak pay ngarud nangan, ibaondak manen nga. Ket, asino ngay ti ibaonko? Ni Kuarog a. Ay, Kuarog! Wen, Uncle, siakon ti mapan mangilansa iti iraw. Ay, inka pay alaen ti martilio a binulod ni Pari Badong. Na, saanna pay nga insubli? Ket saan pay met. Ay na, ket no ibagbaga ni Mari Tuyang nga aglilinnipattayon, nay, adda pay gayam ti saanda a naisubli a gamitmo. Sige, ta mapanko alaen, Antay. Ay, ay, ala, kaanakan. Ay, naganus a talaga daytoy a kaanakak a. Nataraki pay a kunam. Ay, wen a. Nataraki la ngaruden. Naanus pay. Adda amin kenkuanan. Yahoo! Isu nga inkan. Nagpigsa ti angin, Tata Badong. Ay, wen ngarud. Dandani diak lukatan daytoy ridaw. Umayko alaen diay binulodmo kano a martilio ni Uncle-ko. Ania? Martilio? Adda aya met binulbulodko a martilio kenkuana? Adda kano. Isu ti papaalana. Ay, awan ti binulbulodko a martilio, Kuarog. Pudno kadi nga awan? Awan, kunak la ngaruden. Ken ibagam ken ni Uncle-mo nga aglinnipatkami nga agkumpare. Ha? Kasta met laeng ti imbaga ni Nana Tuyang. Wen, kinopiak laeng. Ania ngay ti ibagak ken ni Uncle-ko? Awan ti isublik, ta awan met ti binulodko kenkuana. Ken ibagam, lipatennakon kas kumparena. Ammom met gayam ti sumungbat, Badong. Ay, ket wen a, sinuroannak gayam. Nalaingka pay nga agrason. Wen, ta sinuroannak ngarud. Ita, awanen kumparem a kapitan. Awan metten ti kukumarek a banang ken kuanang. Ay, ket kasta talaga ti mapasamak a. Saandakon a pakibibiangan ita. Saanmo metten ida pakibiangan? Awan metten ti agsingir kaniak. Ania, awanen? Ken no adu ti utangko kadagita a tattao. Ay, isu met la kunam nga aglilinnipattayon a. Ay na, kasta a talaga. Awan gayam pagbayadko. Ay, naglaingkan, Tuyang. Ita, ibagamon ti kasta. Ay, naglaingkan nga agpanunot iti wagas tapno saanka nga agbayad. Ay, very good, Tuyang. Talaga a dakkel a problema dayta a napanunot ni Mari Tuyang nga aglilinnipattayo. Wen ngarud, Mari. Ultimo martilio ni Enteng, saanda a kayat nga isubli. Ket kasano dagiti utang ni Mari Tuyang ditoy tersenak? Kasdiay na lattan, ay, saan met a mabalin a. Ay, uray dagiti bagas a binulbulodna kaniak, saan met a mabalin a kasdiay na lattan. Kitaem man daytoy tersenak, Mare. Oh, kitaem. Ania aya ti makitam? Ay, Mare, awan metten naka-display kadagita istantem. Nasayaat ta nadlawmo. Na, bulong met laengen ti mama dayta nakabitin. Nagango pay ketdin. No saan nga umay agbayad ni Mari Tuyang, ay kapilitan a mangrikepakon. Na, awanen paggatanganmi a iti nalaka no kasta. Talaga nga awanen, Mare. Apay, makatawarkayo dita sabali a tersena? Ay na, Mari Kuanang, ultimo singko, saanda a kayat nga agpatawar dagiti dadduma a tersena. Ditoy ngay tersenak. Ay ket, makatawarkami a iti adu. Isu ket dayta ti kunak, patawarak a patawar kadakayo. Kanayonak met nga agpautang ken ni Mari Tuyang. Ngem ita, ibagana ketdin nga aglilinnipattayo. Ay, saan a mabalin. Ay, anday ko. Ay na, kumaneddelka met, Banang. Maruamkan. Ay, usto metten a. Ay, aganginto manen, dimo pay tinarimaan diay maitaytayab nga atep? Kua, nangngegmo met diay imbaga ni Pari Badong ken ni Kuarog nga awan binulbulodna a martilio. Ay, unayen, ay, nagmadi ti galad dagidiay nga agassawa. Ay, aglilinnipat gayam, a. Sige, aglilinnipattayo man. Ket kasanon ngay diay bagas? Eh? Lipatem metten a. Ay, diak la ketdi makaturog a mangpampanunot. Ay, sus. Na. Ay, irugina manen ti agangin, ay. Ay, kunakon ket. Ay, ayan ni Kuarog? Ay, apay a ni Kuarog ti birukem? Ay, ibaonko man, ta tarimnenna ti atep. Na, dayta la agibabaon ti ammom nga aramiden. Sikan ti mapan mangtarimaan. Ay, dimo ibagbaga ken ni uncle ko nga addaak ditoy tersinam, kagawad. Nay, apay, ilemlemmengam ni Kapitan? No diak ilemmengan, ibaonnak met nga umuli diay atep ti balayda. Dayta met la gayam. Saanmon a paulien ni Kapitan ta lakayen. Imbaonnak idiay balay da Tata Badaw. Nabainanak idiay. Ita, sabali manen ti pangibaonanna kaniak. Ay na, inka latta tulongan ni Kapitan. Kasano no matinnag idiay bubongda? Di awanton ti kapitantayo a naanus. Ay, innak ngaruden tulongan. Badong, mangrugin nga agangin. Inkan tarimaanen diay diding a dandani maitayab ti angin. Masadutak pay laeng ita. Madamdamanton. Namin-anon nga imbaonka? Masadutak ngarud. Imbag diay atep da Kapitan ta natarimaanen. Ehe, patiem met. Kabaelan aya ni Pare Enteng ti umuli? Ni Kuarog ti nakitak a nangtarimaan. Ay, ket no kasta, sika metten ti mapan mangtarimaan dayta diding ti balay. Na, naglaingkan. Siak ketdin ti ibaonmo. Ay, agurayka man, Tuyang. Kasano a matarimaan ni Kuarog diay atep da Pare Enteng? Ket diak pay met insubli diay martiliona. Nagadu a pamuspusan. Dayta laeng aya martiliom ti kasapulanda. Sus, pimmigsa ti angin a. Ay, delikadon san, Tuyang. Ay, naglaingka talaga nga agtarimaan iti atep. Mabalinkon ti mangasawa, Uncle. Mabalinen. Nay, naragsakkayo nga aguliteg, a. Wen, Antay, ta saanen a maitayab ti atep ti balayyo, uray agangin iti napigsa. Palakpakanta ni Kuarog. Na, apay a dika agpalakpak, Banang? Na, kasano a makapalakpakak? Ket kaasi met da Pari Badong ken Mari Tuyang. Ha? Na. Ania ti napasamak kadakuada, Antay? Ay, naitayab diay diding ti balayda. Ay, kaasida met a talaga, a. Wen a. Ket, ania ngay ti planom, Enteng? Apay koma nga agplanoak ket kunada ngarud nga aglilinnipattayo. Saan aya, Kuarog? Ket wen met, siak a mismo ti nangibagaanda. Nangngegmo. Na, kasta kadi ti panunot ti adda nakemna a kapitan? Baybay-anna lattan dagiti kaasi a kabarangayanna. Wen met nga agpayso, Uncle. Ay, saankan nga agsao pay. Mapanyon tulongan ida. Ania't makunam, Kuarog? Intan, Uncle, kaasida met nga agpayso. Ay, ayanna ngay ni Kapitan ken dagiti opisyales a mangtulong kadata, Badong? Ay, awanda pay met. Dagiti kukumarek, ayanda ngay? Apay nga agbirok-birokka kasta? Ita ta kasapulanta ida. Isu met ti kaawanda. Apay, adda kabawmon, Tuyang? Ket no sika ti nangibaga idi nga aglilinnipattayon? Ay, wen ania. Ngem kunkunak laeng dayta. Naibagamon. Saanmon a mabalin nga ibabawi. Dika ngamin agan-annad kadagiti balbalikasmo. Diak ngarud kayat ti agbayad iti utangko. Ania kay ita? Datan ti kakaasi. Awanen ti mayat a mangtulong kadata. Ha? Badong, da Kapitan ken Kuarog met ti sumungad. Umaydatan tulongan. Ay, wen. Ay, pare, addakami ditoy. Agbibitingkami ditoy a digi ti balay. Ania ngay dayta itedmo kada Mari Tuyang ken Kabadong, Mari Banang? Daytoy bagas a kanenda, ta kaasida met. Pudno dayta, Mari Banang, awan pay ilutomi a kanenmi. Sika ngay met, Mari Kuanang. Ania met dayta nakasupot nga itedmo? Kua, dagitoy grocery nga itedko kadakuada. Oh. Agyamanak kadakayo a kukumarek. Kitaem man dayta, Mari Tuyang. Uray no imbagam nga aglilinnipattayo idi, tinulongandaka latta. Sika pay ti natangsit nga agsao nga aglilinnipattayo. Ay, kua, kukumare, ibabawikon daydiay nga imbagak. Nalpasmon a naibaga, Mare. Maibabawim pay aya ket nasaktanen ti riknami? Siak, saan laeng a nasaktan ti riknak, nalugiak payen. Makitam ti kasta nga aramidmo? Ay, sus! Isu met la gayam a kanayon a nakarikep diay tersenam, Mare Kuanang. Ala, dika madanagan, ta kalpasan daytoy a napasamak, agbayadakon. Kasano a makabayadka ket kunam met nga aglilinnipattayon? Iris daydiayen, Mare. Sukatakon iti kastoy. Agnanayontayon nga agpapagayam! Ammokon ti ibagam, Nana Tuyang. Agsaoak pay laeng, un-unnaannakon. Ket no kunam idi nga aglilinnipattayon? Saan a dayta ti ibagak, Kuarog. Ti kayatko nga ibaga, awanen ti linnipat. Kunak man no. Awanen ti linnipat, Kuarog! Ay na, Nana Toyang, annadam ngamin ti balbalikasmo. Nangruna no saanmo met a matakderan. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.